Бу күннэргэ Симэх арт-галереяҕа Хатас олохтооҕо иистэнньэҥ Сардаана Токоемова айар үлэтин быыстапката буола турар. Онон бүгүҥҥү биэриибитигэр кини үлэлэрин, иистэммит таҥастарын көрдөрүөхпүт. Онон 25 мүнүүтэ устата күөх экраҥҥыт иннигэр олороҥҥут, сэргээҥ, сэҥээриҥ уонна дьэ Сардаанаҕа бэйэҕит ыйытыылаах буоллаххытына биһиги телефоммутугар суруйуҥ диэн көрөөччүлэрбитигэр этэбин. Барыгытыгар үтүө күнүнэн Сардаана, дорообо. Үтүө күнүнэн. Дьэ, Сардаана, эн хас сыллаах айар үлэҥ бу быыстапкаҕа турда уонна эйигин дьэ бастакы бастакы быыстапкаҕынан эҕэрдэлиибит. Махтал. Мин истэммитим ырааттаҕа дии, ыраатта. Ол эрэн буоллаҕына бу быыстапкаҕа барыта бу 5 сыл иһигэр иһин тигиллибит, саҥардыы тигиллибит таҥастары алтаатыбыт. Алтаатым. Дьэ манна көрдөхпүтүнэ соннор да бааллар, бэргэһэлэр да бааллар, сахалыы халадаай, кэһиэччик уонна маннык стилизованнай таҥастар уонна күннээҥи олоххо кэтиллэр көстүүмнэр, куркалар эмиэ бааллар дьи. Онуоха дьэ бүгүҥҥү кэпсэтиибитин бу таҥалай сонтон хаалыахпын баҕарабын Сардаана. Бу хаһыс үйэҕэ биһиги өбүгэлэрбит кэтэ сылдьыбыт соннорун эн үтүктэн тиктиҥ. Бу буоллаҕына он ахсыс, он тохсус үйэҕэ тигиллибит таҥалай сон. Бу аны үҥкүүһүттэргэ ансамбл бар, Сатабыл диэн Хатаска, ол үҥкүүһүттэргэ кыттарга 14 кыска тиктибит. Тугун били үҥкүүгэ туох табыгастаах буоллун диэн хамсаналлар эмсэллэригэр табыгастаах буоллун диэн биһи бу барытын тесьма тесьмалары тутуннубут. Тимириин буолуохтаах буолла дии дьигинэн искусственно түүлэри гынныбыт, ыйааһынын били чэпчэтэн чэпчэтэн. Оны Сардана манна көрдөхпүнэ дьэ араас материал тутуу курдуккун дьэ ордук ханнык материаллар эн тутуннуҥ? Ото бу туох улахан дорогой таҥастар буолбатахтар һэп. Барыта удамыр оҕус сыаналаахтар. Габардин таҥас уонна бу туох халадаайыгар софт диэн материал тутуннубут. Искусственный мех. Ону көрдөхпүтүнэ олус кыраһыабайдык көстөр дии. Дьэ онтон дьэ бу соммут аттытыгар манна көрдөхпүтүнэ дьэ оҕо сонноро уонна эр киһи эмиэ кэтэр бу соно турар. Дьэ халгыбын баран иһиэххэ. Ону оҕо оһонун кытары эр улахан киһи кэтэр таҥаһа тигэр гаура тулаах дуу эбэтэр ким биир тэҥ дуу? Улахан киһи киэниттэн оҕо киэнин тигэр туох уустук оҕус сөп. Кыра оҕо тигэр деталлары кыччаан биэрэр. Инди ол иһин буоллаҕына оҕоҕо тигэр ити кыра диэн көрөллөр дьоннор дии саныыллар дии. Но хайдары били улахан киһи киэнин тигэр быдан ордук. Онно бу уолаттарын таҥастара оскуолаҕа кэтэллэригэр били пиджактарын оннугар иин көстүүмнэрин оннугар первый класска киириэхтэриттэн маннык хахалы таҥнан бараллар. Пиджак оннугар оннук олох оннук Сардана уонна эмбэҥ туох диэн этиилээххин дии киһи күннээҕи олоххо сахалыы таҥаһы таҥныахтаах диэн этиини тутуһан. Биһи биһи сахалар бу традиционнай таҥаһын аһа күннээҕигэ хатаан кэппэппит буоллаа дии ол буһуну игин хайдара кэтэһэ дьыбаппыт гына маан сахаларбыт дэтэр гына биһи мин уопсайынан күннээҕигэ кэтиллэр гына токуйдуу сатыыбын. Күннээҕигэ кэтиэхтээхпит биһиги хайаан даҕаны бары халдаайынан дуу упуһуну кэтэһэ дьыбап булахпыт тибиэхэ удобнай уох буолла дии. Онтон дьэ бу эр киһи оһонун көрдөхпүтүнэ бу киэргэппиккин дии араас өҥнөөх сабынан ону ханнык сииги бу тутуннуҥ? Булана Мария Пономарева диэн чүөчэ туга буолбута бабушка туга. Ол онно кини немиэтинэн оҥоһуллубут Кини немиэтинэн оҥоһуллубут Ол онно чубат маннык бу машина обычный массыына барытыгар бар сик. Ону саптарын уларытан баран бу киһи барыта хатыыр маны. Ол онон киэргэтэн биэрбиппит. Ол оннугар тесьма тигиллибэтэ. Оччотугар ким баҕар дьэ бу сииги булан ханнык баар массыынаттан маннык киэргэтиэн сөп буоллаҕа дьи. Онуоха дьэ бу эр киһи онугар ордук ханнык материал барсар диэн бүгүн сардана? Эр киһи онугар костюмнайдары хайыыбын. Мин үксүн били тыынар хоҕустуохтары хайыы туттаһатыыбын. Материаллары. Материаллары киһи этигэр тыынар гына тириппэт хайаабын. Уонна манна көрдөхпүнэ дьэ хараҥа халлаан күөх өҥнөрү эн дьэ бу эр киһиэхэ ордук барсар диэҥҥин талаан быһылаахчы. Оттон бу били наар күннээҕигэ этиллэр буоллаа дии. Ол иһин наһаа киттийбэтин, эмиэ табыгастаах өттүн көрөҕүн буоллаа дии. Ол иһин буоллаан эмиэ хотору-хотору күнээйи хуйбаккына диэммин маннык били. Дьүһүнүн маннык халлаан күөх гынан. Сөп дьэ салгыы баран иһэбит. Биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр бу Сардаана тикпит оҥоһуктарын, үлэлэрин кэпсиибит. Онуоха дьэ бу дьахтар комплега эмиэ күннээҕи олоххо киһи кэтиэн сөп буоллаҕа дии. Күннээҕигэ маннык кофталары тигэттиибин. Биһиэхэ буоллаҕына бу сахалыы диэн туга дьугдьуура буолар буоллаа дии. Дьугдьуура уонна бу манжетын маннык киэргэтэн, бу хаҥа дьылгара киэргэниэх били кылабачыйа дьыбаппыт диэн темаҕа маннык кылабачытабын, игин онно брючнай бу көстүүм. Бүрүүкэтин да кытта кэтэҕин, тугу да кытта кэтэҕин диэбит курдук. Бу маннык элбэҕи офиска иһин кэтэллэригэр сөбүлүүллэр дьон. Эмиэ натуральнай соҕус таҥастарынан материаллары туттабын. Били киһи этигэр эмиэ удобнай. Кэтэллэригэр үчүгэй буолар гына. Уонна дьэ бу саха дьахтарыгар ордук маннык дьогдьуур бассар диэҥҥин маннык дьогдьуурдаан биэрэр. Хахаларга усайда маннык дьугдьуурдаах таҥас наһаа үчүгэйдик көстөр. Киэргэтэр даҕаны маннык тохтуур. Киһи үчүгэй наһаа үчүгэйдик көстөр хахала чүүчүлэригэр. Дьэ уонна дьэ бу эдэр кыргыттарга маннык стилизованнай киһиэччигэ эмиэ тикпиккин билигин биһиги көрдөрөбүт. Онуоха дьэ материалы бу ханныгый сардана уонна Эмиэ бу араас тесьманан киэргэппит Бу улаана материала туох жаккард. Билигин били халдаайын кытта кэтиллэр халдаай миэстээх буолар кыракый дии. Ол иһин эмиэ без подклада тигэ сатыыбын сөп. Наһаа элбэх баатаҥа кэппэт гына. Бу кыыспар тикпитим. Мантыгын булаана сөбүлүүр аҕай маама миэхэ наһаа үчүгэй таҥаһа тикпит эбиккин диир бытта кэтэн бастаан наһаа хайаабат этэ. Онтон кэтэн баран дьоннор иһин хайаабыттар быһыылааҕым. Мама наһаа үчүгэй тикпит эбиккин диир аны. Сардаана бэйэҥ алтаҕалааххын Бэйэм алтаҕалаахпын. Сөп дьэ салгыы ол диэки хаамабыт манна көрдөрдөхпүтүнэ дьэ Сардаана бу бэйэтэ тикпит эмиэ атахтарын таҥастара бэргэһэлэрэ бааллар. Бастаан дьэ бу таҥаспытын куркабытын кэпсиэхпит онтон ити диэки хаамыахпыт. Бу эмиэ киһи күннээҕи олоххо кэтэр курката Бу уратыта диэн дьэ эмиэ сахалыы быһыылаах уонна араас киэргэллэрдээх дьиэ. Ону бу сахалыы киһи күннээҕи кэтэр олоххо кэтэригэр дьэ ханнык бэлиэлэр, ымыылар ордук барсаллар дии саныыгыный? Бу буоллаҕына туох диэн бу сайын билигин биһиги кэтэрбитигэр киэһэ хөрүүдүйэн хаалар, бултаах буоллаҕына эмиэ хайдах эрэ хөрүүн буолар, куурка кэттэххэ туох буолар, ол иһин буоллаҕына бу леонунан тиктим. Бэйэбэр тиктим сөп, боруобалаатым оттон. Леон барыта натуральнай тугу тутуннум, тесьмаларым барыта натуральнайдар, тимэҕэ мас уонна бу иистэнньэҥмин диэн темаҕа харысхал курдук буолар буоллаачы кыттыы биһиэхэ оҕоҕо айан билиһиттигэн биэриини баҕаллар дии ол иһин маннык кыттыы маннык тимэх буолан ылбытым уонна тикпитим ити эргитиэх хара кэннин маннык үс кут туохтаах харыс бэлиэлээх аһа буолмай харысхал харысхал курдук маны күннээҕи хаһан баҕар кэтиллэр Сардана бу курканы тигэргэ төһө элбэх материал барда? Холобур, баҕар биһиги биир эмит көрөөччүбүт эмиэ маннык сахалыы моһуоннаах таҥас тиктиэн баҕарыач. Бу манныгы түргэ э туох наһаа элбэх барбат. Балтара мин бэйэм холобура бу капюшоннаарыбын иһин 2 метртэн таҕыста. Ордукта. Уонна дьэ бу эмиэ ол үчүгэйдик дьогдьурдаан биэрбиккин дии. Дьогдьурдаах. Эмиэ подклада туга да суох, бэйэтинэн ыллын да кэттин дии. Бу сайын ыһыаххара буолбакка, дьэ күннэ сөрүүн киэһэлэргэ дьэ биһиги бу сахабытын көрдөрөр маннык сону киһи кэтэһэр сөп буоллаҕа дии. Дьэ бу манна көрдөхпүтүнэ атах таҥастары эн эмиэ сөбүлээн тигэ дии Сардана. Мин быйыл бу туохха мастер-класска сылдьаммын валяйга үөрэнним быйыл. Ол онно валяйдааммын бу бэргэһэлэри оҥордум, бейсболка оҥордум, барыта бэйэбитигэр бастаан боруобалыыр буолуохпут дии. Уонна бу кыһын кэтэр атах таҥаһа оҥордум. Оҥордубут, кэргэним буоллаҕына уулларар. Ону сылаас паайбыт бу валяние. Хаатыҥка курдук ыһылаас уонна били автобуска иһин киирэргэ таххарга киһи унтуу инчэйэн хаалар, түргэмэ тэлэйэн хаалар дии. Наоборот маннык элэйбэт эрэһиинэ уонна халыҥ наһаа үчүгэй буолар эбит. Ону төһө халыҥ гына хатайдаатыҥ маны? Хас градус уонна киэкэтиэн өбүй? Мин бу биһи тымныыбытыгар быйыл кыһын кыһыннары кэттэҕим дии. Алтуон буоллун, биэһон аҕыс буоллун. Кэттим. Оҕолорбор эмиэ оҥортообутум. Ким да атаҕым тоҥор диэбэтэ. Өссө ол бачыыҥканы эмиэ көрүөххэ сөп эбит. Бу сайыҥҥы Бачыҥка боруобалаабытым. Билигин бу билигин кэтиэххэ хэп-хэп. Ону валяние халаас паа буолуо дииллэр дии. Наоборот тыынар буолан наһаа итиим буолбат эбит. Наоборот удобнай эбит. Уонна бу Мандар Уустан, Мандар Уус тугуттан кинигэтиттэн ити оһуорун ыламмын бу туох оҥордум. Кожаннан хапошка кыыспар кини оһуорун тутуннум билетин тутуннум. Уонна дьэ бу бэргэһэ оҕолоргор тикпит эмиэ бэргэһэлэриҥ араастара бааллар уонна дьэ бу хатайдааһын ньыматынан техникатынан тикпит бу олус үчүгэй бу эмиэ бэргэһэни көрөбүт Сөп дьэ бу диэкки эмиэ хаамабыт манна көрдөхпүтүнэ эмиэ олус үчүгэй стилизованнай былааччыйа турар бу Сардаана аҕыйах хонуктааҕыта сабыс-саҥа тигэн бүтэрбит бу былааччыйаны биһиги өбүгэлэрбит 19 үйэҕэ кэтэ сылдьыбыттар дии Сардаана 19 үйэтээҕи материала эмиэ натуральнай тыынар таҥас диэн уонна бу кытыыта им барыта туох аберлог да туох да туттуллубата манна хэп кожа натуральнай кожанан барыта кытыытын онон обработкаланара Бу маны ханнык кинигэҕэ көрдүҥ дуу Бу олаана 19 үйэтээҕи тиким 16 үйэтээҕи Носов кинигэтигэр баар хэп ону бу маны тигэрбэр мин Тааттаҕа норуот маастара бар Анна Викторовна диэн киниттэн сүбэлэтэммин хайдах гынабыный хайдах быһабыный диэммин киниттэн сүбэлэтэн бу тиктим. Ону быһаргар туох уратылаах этэй? Бу халадаайтан да буоллун, атын булааччылартан да Кини буоллаана бу сборката бу манан бар хэп. Халадаай киэнэ манан иин бар ди. Бу сельный быһыллар таҥас. Ол иһин бу манан бу мантыкыйа быһыллара туох этэ? Атын хоҕус. Атыннык быһыллар. Халдай курдук буолбатах. Уонна бу кэннитигэр эмиэ туохтаах. Эмиэ кэннинэн сборкалаах көхсүннэ. Бу илгийдэ кэбиччи. Бу манан кэннинэн сборкалаах. Ол иһин улахан атыннык быһыллар. Онтон бу сиэҕигэр сиэҕин олордуутугар, быһыытыгар туох эмит уратылаах туһуох? Сиэҕин олордуутугар туох да уратыта суох. Отон хахалыы халадайга холобура бу маннык манжеттаахтар дии. Ол оннугар бу манжета суох. Сразу сборка кэлэр. уонна уже туохтанан кэбиһэр тирииндэн обработкаланан хаалар Иннинэ көрдөрүөххэ Ону бу былааччыны тигэргэр төһө материал барда Сардана? Эмиэ 2 метрени ылбытым. Элбэх улахан ороскуота суох эбит. Бу кожаҕа барыан сөп. Кожаны биһиэхэ манна кусочками биэрбэттэр буоллаа дии. Кожаҕа барар эбит. Уонна бу санныгар эмиэ тириини Бу маннык бу тириилээх буолар эбит анныгар. Бу түтүгэр туга суох, ыныраа түтүгэр сиигэ көстүбэт гына бу манан сиигин баттаталлар. Былыр аберлог иин диэн суох буоллаа дии. Ол иһин кинилэр наһаа мындырдык тигэллэр эбит. Ханан да сиик суох, ханан да туох да көстүбэт гына таҥастара сыыйыллыбатын иһин гына бөҕө баҕайытык тигиллэр. Ото олоҕына таҥастаҕаны, материалдаҕаны аҕыйах буолан бу биир былааччыны өр сылларга кэтэр Өр сылларга кэтэллэр буолаа дии. Уонна бу эмиэ безразмерный курдук. Маннык киэҥ. Дьахтар хасаат баар сааһыгар лыкэтине буоллаҕа дии. Уонна дьи бу аллараатын көрдөхпүтүнэ эмиэ тирииннэн бу бүүрбүттэр эбитчи. Туох баар бүүрүгэ барыта бу тирииннэн ылан бүүрэллэр. Барыта тирии. Дьиҥнээх кожаннан тигиллэр. Бу былааччыны эмиэ холобур киһи бырааһынньыкка да кэтиэн сөп, бэлиэ күҥҥэ да кэтиэн сөп уонна дьэ бу ыһыахтарга эмиэ маннык кэтиэн сөп буоллаҕа дии. Сорохтор дьиэҕэ да кэтиэхтэрин. Күннээҕи кэтиэххэ сөп. Онно үчүгэй, наһаа үчүгэйдик көстөр. Киһиэхэ кэттэҕинэ. Онтон дьэ бу аныгы быһыылаах стилизованнай былааччыны көрдөхпүтүнэ эмиэ дьэ бу олус нарын материаллары туттубут эбиккин дии Сардана. Бу миэхэ тигиллибит буоллаҕа дии. Бу миэхэ тигиллибитэ сыанаҕа кэтиллэр таҥас. Туох фатин сетка туох боростуойдук эттэххэ дии. Сетка онно бу барыта литисматын оҕуруоннан киэргэтиллибит. Ол иһин сыанаттан наһаа үчүгэй көстөр. Онтон бу ис өттүтүгэр ханнык материалы Ис өттүтүгэр буоллаҕына туох эмиэ били территория иһин сөбүлээбэт буолан натуральнай туттубут штампель. Натуральнай. Онон удобнай баа диэбитэ. Кэтэр кыыс сөбүлээн наһаа үчүгэй диэн үөрбүтэ көппүтэ аҕай. Дьэ, салгыы бу диэки барабыт. Манна буоллаҕына бу дьахтар көстүүмэ, соно турар. Оноолоох. Онолох. Онолох сон. Бу материалын көрдөхпүтүнэ эми интэриэһинэй баҕайы дии. Ханнык материал? Бу эмиэ бу жаккард көрүҥэ мунаһа элбэх Ол эмиэ бу эмиэ жаккард көрүҥэ турар. Эмиэ хайын ыһыахха кэтэллэригэр диэн туга иһин уох подклада уох. Эмиэ тыынар материал натуральный. Ону манна наһаа үбүлээн кэтэллэр. Иһэ уох буоллаҕына үчүгэй эбит. Уонна акылы таҥас уопсайынан киэҥ дии. Онтон киэҥ буолан били тыал барыта киирэн киһи тириппэт өрүү. Киһи тириппэт буолар эбит. Дьэ бу көрдөхпүтүнэ манна эмиэ халадаай уонна материал тафтабыллаах дии. Бу буоллаҕына туохха уон ахсыс уон тохсус үйэтээҕи дии. Тыллаах халадаай диэн буо һэп. Уонна халадаай эрэ турар. Бу тугунан тикпитим. Былыр буоллаҕына туох диэн таҥас бар дии. Тафтаанан тигиллибит. Хаарыс солко диэн һэп. Билигин оннук хаарыс солко былыргы курдук суох буолла дии. Ол онно майгынныыр материалы туһанныбыт. Дьэ манна Сардаана быыстапкабытыгар биһиги дьахталлар сөбүлээн кэтэр халадаай былааччыларбыт араас көрүҥнэрэ барыта бааллар. Онон эһиги көрөөччүлэр сэргээбит буоллаххытына Симэх арт-галереяҕа кэлэҥҥит бу Сардаана тикпит былааччыларын көрүөххүтүн сөп. Дьэ салгыы бу диэки хаамабыт эмиэ. Манна көрдөхпүтүнэ эмиэ биир ураты бу халадаайбыт турар. Ону тигиитигэр эмиэ бу түөһүгэр уратытаман наһытар быһылаах. Бу тыллаах халадаайбыт бу кэллэ. Тыла диэн бу сылдьар. Маны хайга диэри аһыллар. Били ийэ буоллахтарына кинилэр оҕолорун ааталларыгар табыгастаах буолун диэн маннык уһун туох гыналлар эбит. Тугун арылларын. Арыйан көрдөрүөхтэрэ. Маннык. Ыраахха диэри барар дии курдук. Оҕо эмтэрэр ийэҕэ олус табыгастаах буолуо. Уонна бу иһэ барыта натуральный. Бу маннык эмиэ биир да сиик көстүбэт гына баламмыт. Бу олох тугунан тигиллибит музейный музейтан көрүҥү көрүҥүтэ. Кэннинэн эргитэн көрдөрүөххэ эрэ. Кэннитэ Кэннитэмиэ дьэ бу олус кырыһыбай тигиллибитчи буолар эбит. Ону байбарыта суох. Онно бу байбарынутугар бу эмиэ маннык натуральнай таҥаһы тигэннэр. Оччоҕо киһи тиэрэ сыстыбат. Эмиэ хөрүүнү киллэрээччирт. Киһи тириппэт. Сардаана бу биһиги өбүгэлэрбит ааспыт ааспыт үйэлэргэ тикпит таҥастарын эн эмиэ үтүктэн тигэҕин уонна бэҕэр туох саҥаны арыйаҕыный? Кинилэр олус мындырдык толкуйдуур, айар тигэр эбиттэр дьи. Кинилэр наһаа мындырдык тигэллэр эбит. Ол кинилэри үтүктээри гыннахха хайдах тикпиттэрэй маннык ол былыр үйэҕэ диэн киһи хайыыр ынырык өйдөөхтөр эбит диэн наһаа да мындырдык толкуйдууллар эбит диэн киһи сөҕөр оттон махтайар сөҕөр махтайар Ото тигэбит оннук канонунан тигилиннэҕинэ оннук барыахтаах диэммит тигэбит. Ол гынан баран били мин күннээҕигэ эмиэ киһи акылытан кэтиэхтээх диэммин оннук били тохтуатыым. Сахалыы оҥоро сатыым. Теп, аха. Уонна же бу аныгы киэһээҥҥи былааччыны эмиэ тикпиккин быыстапкалар көрөбүтти. Бу вечерний платье тигиллибитэ туохха красавицалар туохтары конкурстарыгар кыттыбыта. Онно кыттан баран кыайбыта, кыайыылаах буолбута. Алгыстаан, хайаанча кыайыахтааххын, бачча үчүгэй платьеланан баран диибин. Күллэрэ, аа, дьолох бастыахтааххыт диибин. Эп, маха, уонна манна дьэ кылгас халадаай былааччы эмиэ турар. Бу материала сымнаҕас уонна дьэ бу нап-нарын эбитчи. Бу тугуй сардаана? Бу булаана паан бархат. Күннээҕигэ кыһын кэтиллэр халадаайы. Кини халыҥ соҕус итиигэ хайыҥыга бассыбат. А так буолла иһэ эмиэ натуральнайынан тигэбин. Оччоҕуна били кыһын кэтэргэ наһаа үчүгэй буолар. Сылааһы тутар, тымныыны хайаабат, киллэрбэт диир курдук. Бу күннээҕигэ этиллэр халадаайдар. Уһун буолбатах. Дьэ манна эмиэ ураты оҥоһук турар. Бу эһэлиэттээх уонна дьэ бу ис өттүн көрдөхпүтүнэ эмиэ дьэ бу араас материалынан киэргэтиллибитти. Бу барыта тыынар таҥастар натуральнай таҥастарынан тигиллибитэ штабеллар. Эмиэ били Туохха онно-манна барытыгар хаһан баҕар кэтиллэр диэн. Бу жилетка били мастер-класстаабыппыт маннык. Эмиэ сиигэ көстүбэт, оверлок туттуллубат. Белевой сик шоуна. Кыргыттар тиктибиттэр алта кыс. Маны эргитэн көрдөрүөх хара. Сэлэппиккэннитэ, дьыбу маннык. Киһини бу арый хиннигас гынан көрдөрөр быһылаахчы. Киһини хиннетен көрдөрөр бу барда. Ону быһаргар бу материалын хайдах туппуккунуй Сардана? Арый атын Косойдук аха косойдук тутуллан быһыллар оччоҕуна буоллаҕына билбээтим маннык наачуйдук түһэр. Киһини соноппот. Де бу манкеҥ турара арыйатын буолу, онтон бу дьахтар кеттэҕинэ өссө ордук кырыһабайдык көстөр буолуо дии саныыбын. Эп дьэ бу аныгы халадай былааччыны эмиэ көрөбүт. Бу материала ханнык материалынан дьэ бу былааччыны тиктин сардаан? Буолаана подкладочнай. Туох да тугуһуох гынан баран кини маннык бу хайыыр. Туох диэн буоларый? Переливайдыр. Ол иһин маны боруобалааммын хаалдай тикпитим. Күннээҕи кэтиллэр эмиэ хаан баҕарар. Уопсайынан эн бу халадайдары ханнык-ханнык материалтан тигиэххэ сөп эбит диэн түмүккэ кэллиҥ Сардаана. Араас материал бартан туттар эбиккин дии. Халдаайы туох баар материалтан тигиэххэ сөп гынан баран били дьоннор наар тугу көрдүллэр. Тыынар, имиллибэт, имиллибэт буоллаҕына тыыммат буолар диэби курдук чаһалгын оонньуур тугу тохтуһатыллар. Сөп. Ол иһин ханныгы баҕарар туттуохха сөп халдайка. Эп, манна көрдөхпүтүнэ, дьэ бу биһиги дьэ сөбүлээн кэтэр эмиэ кэһиэччикпит уонна дьэ бу халадаай былааччыйабыт турар. Бу таҥаһы эмиэ отуртааҥыта тикпитиҥ дии. Бу бу аха үс түөрт тыл буолбута ол. Түөрт иһин сыл. Бу традиционный традиционный халадаай уонна хаһыаччыктаах. Ону тис маатын бу киэргэтэммит туохтаатым стеклярус туохтарынан оҕуруолаан биэрбитим. Оччоҕуна эмиэ кырасыабай бааллар дии. Бу халдаайыгар эмиэ байбарытыгар барытыгар оҕуруолаах. Маннык мааныга кэтиллэр хахалыы халадаай көстүүм. Маны кэнин эргиттэн көрдөрүөххэ Уонна дьэ бу маннык кэһиэччиги тигэргэ саамай уустуга бу оноотун олордуу буолуо дии сатана. Ман бартын дьэ Бу киһи кэттэҕинэ киһи кэттэҕинэ бу көхсүтүөр оруобун олоруохтаах оччо кини оччоҕуна кини наһаа үчүгэй көстөр буолар уонна бу оноолоро кэннитигэр сылдьар тутан традиционно тигиллибитэ тугунан ойоҕоһунан буолбакка уманан сылдьыахтаах дии оноолордор аһа уустук Наһаа кырһыабай сеп. Сардаана биһиэхэ буоллаҕына бу көрөөччүлэрбит суруйбуттар. Эр киһи драпсоно сыаната хаһый сакааһынан тигиэн сөп дуо диэбиттэр. Уонна эр киһи камзолун тигэргэ хайаан да дублирыныыллар дуо диэбиттэр. Бастакы вопроска эппиэттиэххэ мин бастакы вопроска эти закаһы пока албаппын уже толору олоробун. Онтон ити эр киһи хонугар Оноолоох онугар хайаан да дублириннанара ордук. Оччоҕуна хаачыстыбата үчүгэй буолар. Уонна туоҕун быһыытын даҕаны үчүгэйдик тута сылдьар буолара тута сылдьар буолар. Оччоҕо качествота үчүгэй буолар. Сеп, Сардана тикпит таҥастарын сэҥээрдим диэбиттэр. Төлөппүөнүн нүөмэрин ыытыаххыт дуо диэбиттэр. Ону биһиги быһа холбонуу кэнниттэн администраторбыт эһиэхэ Сардаана нүөмэрин ыытыаҕа консультация ылыахтарын баҕараллар эбит. Сөп уонна буоллаҕына Сардаана көмүс тарбахтаах мааны иистэнньэҥи көрөммүт олуһун үөрдүбүт, эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Өссө да айа-тута саха дьонун сэргэтин саҥалыы, аныгылыы таҥастарынан таҥыннара тур диэн бу биһиги көрөөччүбүт олус үчүгэй баҕа санаатын эппитин тиэрдэбит уонна кини санаатыгар эмиэ биһиги кыттыһабыт. Сардаана иистэммитэ төһө ыраатта диэннэр эмиэ ыйыппыттар. Мин эдэр эрдэххиттэн эдэр эрдэхпиттэн иистэнэбин. Миигин ото учууталым аан бастаан уһуйдаҕа дии оскуолаҕа үөрэниэхпиттэн бэйэм иискэ сыһыаннаах буоламмын маннык иистэнэр эбээлэри иин көрдөхпүнэ наһаа уже атыннык ылынар этим. Ити ийэм эмиэ этэр оҕо эрдэҕиттэн биллэр этэ диэн. Холобура иистэнэрэ иистэнэрэ биллэр этэ диэн кыра эрдэҕиттэн. Аха, уонна үлэҥ чааһа. Хасыр дэрдиттен хагаланар дии сардан истен. Мен хасырды бестен туробун. Онна уже алтыттан туран истен канада диэкут. Оччо 12 диэри эбит. Э уонна дьэ бу саха төрүт таҥаһын, стилизованный даҕаны таҥаһы тигиэн баҕалаах кыргыттарга, эдэр ийэлэргэ тугу баҕарыаҥ этэ кып-кылгастык. Эдэр ийэлэргэ иистэнэртэн толлумаҥ диэхпин баҕарабын. Киһи хатаабата диэн суох. Барытын бу киһи барыта барытын киһи оҥорор. Онон толлумаҥ олох туохтаан иһин. Сардаана, эйигин дьэ бу бастакы быыстапкаҥ арыллыбытынан эҕэрдэлиибит уонна көрөөччүлэрбитин эмиэ бу быыстапканы кэлэн көрүҥ, сэҥээриҥ диэн этэбит. Сарсыҥҥы сырда көрсүөххэ диэри.